EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, tassa ullumikkut arfininngornermi unammisaqattaarnerit nanginneqassapput, maannakkullu unammissapput angutini Nagdlunguaq aammalu GSS. Tassa taakkuupput aqagu sapaammi ajugaaniutivinnissamut angunnikuusut. Sungiusaasui oqaloqatigillatsiarakkit, GSS-ikkut arsartariaasertik atuunnarniarpaat, GM-i ingerlanneranni arsartariaaserisimasartik allanngortinnagu unammineq ingerlanniarpaat. Nagdlunguakkullu aqagu unamminissaq eqqarsaatiginerullugu inuusuttut arsartinniarpaat, kisianni eqqissisimaavissortoqarnianngilaq aamma, anniaatilittalik kisianni eqqissisimaartinneqarput. Uanilu unamminermi siggassapput Inok Petersen aammalu Malik Mikaelsen. Taakku inuusuttuupput. Neriuppunga taamatut ingerlalluarnertik attatiinnassagaat. Suu. Taamaasilluni Nagdlunguaq piareerpaluppoq unamminissaminut. Qularnanngilaq GSS aamma N48 unammineq naammassippat ajoqusersimasoqannginnissaa pingaartillugu unammissasut. Suu. Kisianni aamma eqqaamaneqassooq tamaviaarnani unammigaanni ilaanni eqqissisimaarpallaarluni aamma ajutoornissamut qaninnerusarmat. Taamaattumik naatsorsuutigineqassaaq ajoqusernaveernissaq tamanik ingerlanneqassasoq. Aamma taanna ileqquuvoq. Aallartinnermini imminut ilasseqqaalaarput arsartut. Soorlu una rundgang venstre ingerlanniaraat. GSS sungaartuulluni saassussivoq. Marco Geisler qummut pisseriarluni. Pavungaraallak. Uani unamminermi isertinneqartoq siulleq isertippaa GSS ataaseraartillugu. Holdit tamarmik 6-0-imik assersuinissartik toqqarsimavaat. Uanilu maluginiagassaavoq assersuinermi isertinneqartartoq Andreas Lorentzen. Eqalunnguaq Christiansen qeqqani sakkortuumik assersuisarput. GSS-imi målimi isersimaqaartuuvoq Taatsiannguaq Villadsen. Naluara tupaallaataanerunersoq imaluunniit qanoq paaseriaanerpoq. Nalinginnaasumik Isak Olsen isersimaqqaartarpoq. Suu. Immaqa una unammineq imatut pingaaruteqarpallaanngeriarmat taamatut arsartitaasoq. Tassami tupinnanngitsumik misileraaneruvoq. Aqagu ukua unammisut kuultinniunnissamut unammisussaagamik. Kisianni aamma nunani allani nunarsuarmi pissartanngorniunnermi imaluunniit Europami pissartanngorniunnermi takussaasarpoq finalini ilaannikkut isersimaqqaartuusanngitsoq aallarteqqaarneqartoq, taamaalilluni unammisat arlaatigut eqqarsaataatigut nikiserialaarlugit piareersarsimanerat ninngaanniit allaanerusumik. Suu. Nalunnguaq eqqissilluni periarfissarsiussaaq. Nagdlunguup inuusuttatik misileqarpaat. Pilo Rasmussen torrallaavillugu asserpaa. Nagdlunguup målmandiat. Assut eqaappoq. Assut. Isigaa tappavaningaatsiarneq pigami. Takulerparput. Taliminiunngitsoq isikkaminik. Asserpaa. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq uani tujuuluaraatik. Kisianni tujuuluaraa tigummineqarluaraluarpoq. Suu. Suaninngaanniit Aqqalu Sandgren. Sandgren isertitsivoq GSS marloraartillugu. Nagdlunguaq eqqissiivilluni. Qeqqani aqutsisoraara René Ostermann. Aamma rundgang højre ingerlappaat. Annassiuani periarfissarsiussaaq. Inuk Olsen torrallaavillugu, arlalioriarlugu, siuapallassinasumut. Aqqalunnguaq Christiansenimut tunniuteriarlugu, Aqqalu Sandgrenimut ingerlateqqillugu. Inuk uani. Aana, neqaruarluni. Ai. GSS-ip ilisarnaatigivaa assersuilluarneq. Tassanngaanniillu sukkasuumik saassussinissamut periarfissanik piniarsarineq. Uniortoqaraangat imaluunniit måleriarsimasoqartillugu målmand sapinngisamik sukkanerpaamik arsarneq aallarteqqinniarsarisarpaa. Suu. Aatsaannguarlu Nuka P. Heilmann. Qummut pissilleriarluni. Teqeqqumut ungasinnermut inissilluarlugu isertippaa, GSS sisamaraarpoq. Tassa maluginiassavarput aamma Nagdlunguup arsartui titarnerup killiliiniittut inuusukaaginnaapput. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq Anders Carlsen, Milan Olsen, qummut pisseriarluni, aana Andersimut. Marco Geislerip René Ostermann niaqoritigut attoramiuk, taamaalilluni mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taanna dommerit assammik arsarnermi paasisimasaqarluassusaat soorlu uani takoqqikkipput. Niaquk taamatut attortereeraluartoq, ajunngitsumik pulagami måleriarteqqaarneqarpoq. Taassuma kingorna mianersoqqussummik nittaavigineqarluni aamma uani takoqqipparput. Tassa malunnartumik ilumoorputit ukioq manna dommerit tungaatigut annerusumik malugisaqanngilagut ilerisassanik. GSS avataani ingerlaterujoorpaat. Systemiliulerput. Fransk krydsimik taasarpaat. Qeqqaniittup bakkimooriarlugu. Taava arsaqarnani bakkip tungaanut ingerlasarpoq. Taava bakki qeqqata tungaanut ingerlassaaq. Sapinngisamillu sukkalluni saassussisussaassooq qeqqani arsaq tiguguniuk. Aappi. Grønlandsk krydsimik sanasariaqarpoq aamma arlaat. Tassa. Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Milan Olsen qummut pisseriarluni titarnerup torrallaavillugu. Kusanaq. Inuusukkaat ilaat Nagdlunguami nummer 9. Tassaavoq nummer 9, panna Bernhard Sandgren. Uani aamma periarfissaq eqqortoq ujartorneqarpoq. Ajunngitsumik aamma periarfissaq nassaarineqarpoq. Fløjiminngaanniit titarnerup killingani pisimasoq tassani Eqalunnguaq siuarneratigut inissaq pisoq pineqarpoq. Nuka Heilmann eqqissiivilluni titarnerup killinganinngaanniit arsartutseriarlugu isertippaa. GSS aqqanileraarpoq. Soorluuna unammineq pissanganarsinnianngitsoq taamatut ingerlarujoorniarunarpoq. Suu. Taama malunnartumik aamma paasinartumik Nagdlunguaq inuusuttani massakkut arsartikkamigit. Aamma taama paasinartorujussuuvoq. Immaqa imatut oqaatigineqarsinnaavoq paarlatsissamaateqarnikkut GSS nukittunerusoq. Taamaasilluni aqagu arsangaatsiartussat Nagdlunguami finalemi massakkut sipaarneqarput. Aqqalu Sandgrenip GSS aqqanermarluartippaa. Anders Carlsen. Uani iluatsinngilluinnarpoq Annassi, mand mod mandillaqqissuuvoq. Streg illuani ilillugu. Taava qeqqani assersuisup aappaa baanisaamiatungaani nassakannerlugu. Taava Annassi paarsisaalu kisimiitilerlugit. Taatsiannguaq Villadsen ajornaquteqanngitsumik asseeriarluni GSS sukkalaartumik saassussinialerpoq. Nuka Heilmann arsaq natermut tutseriarlugu aasiit isertippaa. GSS 13-eraarpoq. Nagdlunguaq piareersarpoq. Torrallallugu aamma titarnerup killinganinngaanniit iserteriaraluarpaa kisianni Taatsiannguaq Villadsen maannakkut soorluuna kissakkiartorusaartoq. Anders Carlsen. Periarfissarsiortoq sakanneqarami. 3 metertinneqassaaq. Soorluuna sikkajaarpallaaq. Nammineq dommerit aamma nassuerutigivaat. Okay. Periarfissarujussuaq. Tassanngaanniit periasaartoq. Naa, niaqum eqqortippoq. Lukas Aqqalings takoqqaalaassavaat ajunnginnersoq, aappi ajunngilerooq. Asseeriarnermini niaqukkut eqqortikkami. Suu, pisseqataagami tassami. Qujanartumik ajornerusumik pisoqanngilaq. Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq, Milan Olsen. Paarsakaataqattaalerput avataaniittut. Anders Carlsen qeqqanut inisseriasaarpoq. Milan Olsen tigummineqarpoq. Arsaarnerli ingerlanneqarluni suli. Dommeri nappaavoq. Anders Carlsen, underhåndsskud. Taakku qaqutigoortumik takussaapput. Soorlu aportaasoqarsimavoq. Taamaalineranilu Nagdlunguaq team timeout. Isilerputit. Silataani. Peernaat silataani. Ila. Milan qasuersaalaassaaq. Imaattoq peernaat silataani pissooq. Forsvarimi taakani bakkimi ajunngilaq. Taava illit fløjimut peernaanikkuani. Ila. Okay. Ajunngilaq. Aamma erniaraansi aqorujuinnarlugu. Arsarmut. Taamaaqasersorniaq. Aqorujuinnarlugu. Arsariarsaat. Aamma, aamma, aamma. Annerusumik allannguisoqarpasinnianngilaq. Taamaallaat arsartut inissisimaffii nikisillugit Nagdlunguaq soorluuna unammineq immikkoortuata siulliup naammassinissaa eqqarsaatigalugu ingerlaniaraat malugineqarporlu aamma GSS-ini annerusumik eqqartuivallaanngitsut unammineq una naammagisimaarunarpaat. Immaqa oqaatigiinnarneqarsinnaavoq una unammineq holdit marluullutik naammassitiinnarusukkaat. Joo. Aqagumut piareersarlutik. Milan Olsen qasuersaartinneqarpoq. Soorlu taarsiullugu venstre backimut inissinneqarpoq Bernhard Sandgren. Angivallaanngilaq, aamma inuusuppasippoq. Soorlu una aamma pissangarpasilaartoq. Suu. Paasinarpoq. Takumi takulaartigit. Ingerlaterujoorpaat Nagdlunguup. Anders Kortsen. Qulaatingaatsialaarlugu iserteriaraluarpaat iluatsinnagu. GSS saassussivoq. Lukas Aqqalings, Nuka Heilmann. Ammut, iserteriakkani iluatsippaa. GSS, suu, 14-erarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiussaaq. Dommerit talitit napparpaat. Lars Ole Lyberth, titarnerup killinganinngaanniit iluatsillugu. GSS 15-erarpoq. Minutsit 23 sinnerlugit unammineq ingerlareerpoq. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiulerpoq. Inuusuttuaqqat misilaartinnialerpaat aamma. Aappi, tassa torrallaagaluarpoq, serfeqittaagaluarpoq, atuarpallaaramili. Nagdlunguami nummer 9, Bernhard Sandgren, aatsaannguaq iluatsingajappaa. Nuka Heilmann ulloriiginnarlugit isaasitsivoq. GSS 16-eraartillugu. Nagdlunguaq assersuunera sakkortugisassaanngilaq aamma. Tupinnanngilaq isersimaqqaartartut nalinginnaasut. Misilittagallit isersimanngillat. Suu. Una unammineq. Pingaaruteqanngilaq. Ukua unammisut naammassippata tullinnguullugit tallimanut unammiumaarput arnani GSS aammalu Nuuk. Aamma taakku aqagu finalimut imminut unammisussaapput. Uku pissangananngitsut marluk unammereerpata unnugu pissanganarluinnartoq unammineq pisussaavoq. Tassalu Arfineq-marlunut. Team Sermersooq aamma Nuuk. Taakkunani ajugaasut. Bronzennanniunnermut annguttussaapput. Marluullutik SAK-mut ajugaanikuupput. Taamaammat isiginnaassallugu pissanganarpoq kikkut trenngorniunnermut anngukkumaarnersut. Tassani pinngitsoorani Nuuk ajugaasariaqarpoq. Naligikkunik Team Sermersooq bronzennanniunnissamut ingerlaqqittussaagami ajugaaguniluunniit. Nummer 5, Nagdlunguami Niklas Johansen, titarnerup iluani assersuimmat GSS straffertinneqarput. Isertitseriartussaavorlu Lars Ole Lyberth. Isarnermisut iluatsippaa GSS 17-eraarpoq. Kisianni aappaatigut immaqa ilamagisinnaavarput unamminerup immikkoortuata aappaani Nagdlunguaq eqqarsaatigalugu ukua pingaarutilinnik inissiimasut aalatinnissaat immaqa tassani soorlu una takulaarumaaripput. Tassa taanna pingaaruteqarpoq aamma. Suu. Ilaannikkut eqqissisimaarpallaartoorneq. Rytmimik unittuussutaasinnaasarmat. Taanna takuneqareernikuuvoq. Suu. Unamminermi uani immikkoortoq siullermi minutsit 28 ingerlalereerput. Unamminerlu eqqissisimasumik ingerlanneqarpoq, annerusumik pisoqarfiunngilaq. Jo, Nagdlunguaq misileraavoq inuusuttaminik. Unammineq tamangajaat imaluunniit tamaat massakkut Anders Kortsen isersimareerpoq. Suu. Aamma aqagu arlaatigut atorluarneqarnissaa ilimanarpoq. Suu. Kisianni eqqissisimaartinneqanngilaq imaassinnaavoq taava immikkoortup aappaani eqqissisimaartinneqarumaartoq soorlu una aamma qasorpasilaarluni taanna. Okay. Anersaartortoq. Lukas Aqqalings, qummut pissitassariarluni sakkortuumik isertigakkani iluatsippaa. Minutsit ataasiinnanngortorlu muumminnissamut GSS 18-eraarpoq. Aqqa GSS-imi pingaarutilittut inissinnikuuvoq. Ukiuni kingullerni. Sungiusarluartartorujussuuvoq. Håndboldiinnaanngitsoq aamma nukkassarneq. Joo, taamaalilluni aamma ilaminut inuusuttunut maligassiuilluartorujussuuvoq. Uani isertitaani aamma takusinnaavoq nukkassarneq qanoq pingaaruteqartigisoq assammi arsarnerup iluani. Taamatut tigummineqaraluarluni arsaq natermut tutsinnissaa ingerlaqqinnissarlu. Ilaanni imaannaanngitsoq ajorpoq, soorunami apeqqutaasarpoq qanoq tigummititsiginerluni imaluunniit kiap tigummineraatit, kisianni erseqqissarniaannarlugu nukkassarneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Taamaappoq. Tassa ukua unammisut qasuersaartilaariarlugit minutsit 10 qaangiuppata maanngaanniit uteqqikkumaarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.